As me with Tejiri sit down, we see one African man soldier wey waka pass. She talk say im tori fit melt ice block. I hear say soldier man na man of valor. Im power dey remind people of Samson for Bible, say im never lose fight before. Tejiri say to see this soldier man na to see fear. To hear im voice na to piss for body. Im hand dey always dey im weapon. Im no dey lose guard at all. This African man wey be soldier strong kakaraka like Zuma Rock. Im heart dey cold like the ice wey break Titanic. This soldier carry death for im pocket like say im be Anikulapo. Im na leader of plenty battalion, five-star general. I come hear say as soldier man strong reach, na one small pikin fall im hand. This pikin no even get uniform or any star, but e sabi fly, and im strategy dey kampe. This pikin sabi say soldier dey always wear bulletproof, so im come use arrow. I hear say this pikin with arrow and wings, wey no wear cloth, shoot soldier man arrow wey still dey im heart till today. Chai, one man down. Soldier man never still recover. One man down. Cupid na soldier man oga.